Саха сиригэр булчут күнэ 2012 сыллаахтан бэлиэтэнэр. Төрүт дьарыгы өрө тутар национальнай республикаҕа бу улахан суолталаах күн. Булчут таһымын үрдэтиигэ үгүс үлэ барар, булт кистэлэҥнэрин баһылааһыҥҥа ыччат ылсыһар. Быйыл Үөһээ Бүлүү улууһугар аан бастакытын булчут хоһуун хамаанданан күрэхтэһии ыытылынна. Василина Федотова кэпсиир. Төрөөбүт түөлбэ айылҕатын кэрэ көстүүтүнэн, баай хара тыа маанылаах булдунан, ытык кэрэ сирдэринэн ыччат дьоҥҥо киэн туттууну үөскэтэр сыаллаах улууска аан бастакытын ыытыллыбыт булчут хоһуун хамаанданан күөн күрэс Байанай быыстапкаттан саҕаланна. Бу алы туох куоҕас оҕолорун туппут, куоҕас уу көтөрө. Ону көмүскэ маһаба түспүттэр. Уонна бу бу атытта көрөн тураллар. Мен бэйэм де бултуубун, бултуу буолан бултуйм этэ курутун кыттабын уонна оҥоһукпут үксэ бултуйм этэ. Булчут хоһуун күөн күрэскэ улуус кииниттэн уонна Ороһу Харбалаах нэһилиэктэртэн үс хамаанданан булт абылаҥарылларбыт хоһуун хоодуот санаалаах баянадаах булчуттар кытыннылар. Бастакы түһүмэх эр дьон тулуурун сыыдам сылба туттунуулааҕын тургутан көрөр тоҥуу хаарынан эстафета. Бастакы иккис этапка кыайан иһэриммит автомат ыытыар хойутааллыбыт куоттара. Онто хэттис туохпута уот тугар кыайан уматаммыт кыайдыбыт быаны быһаммыт. Иннигэр чыыппаан чыыппаан оҥороммо уһун гына ураһа курдук оҥороммо уматтаҕым. Инньэ гынан өрө ууран таххарбыт. Күрэхтэһии тоҕус түһүмэҕинэн барда. Көрөөччүлэр булчут хоһууттар талааннарын, кутаа уотун иһигэр мүччүргэннээх сырыыларын туһунан кэпсээннэрин ордук биһирээтилэр. Онтон Баай Байанай билэҕин үөрүүтэ алтыс түһүмэххэ Үөһээ Бүлүүттэн Хотун Эбэ сиэннэрэ хамаанда сандалы маанылаах астарын, Байанай бэрсибит баяҥын остуол хотойорунан тарпыта үрдүк сыанабылы ылла. Бу манна барыта көстүбүт барыта лицензиялаах, это таба тайах кэнэ барыта лицензиялаах. Онуттан биһи киэн тутарбыт диэн бу манна бу сиэннэрбит, оҕолорбут эмиэ көмөлөстүлэр. Бу хандалы остуол тэриллиитигэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Хотун Эбэ сиэннэрэ хамаанда ордук тэрээһиннээҕин бу ымпыгар-чымпыгар эриллибит мускулубут сатабылын көрдөрөн эрэллээхтик бастаата. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.